Tong Scott pen ini langsung emergency press meet kaya ngo nang itu na citong yung press support na pen intercontact choro lo ini nona kai kelam lo na pen lason digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum penahon mu teklong tamen ilitum lason mu bang tamne kumane non long kia pene la IT cell kubutum aktif ko maturi la IT cell kubutum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nongno ke joi phan ba kumane phan pene political mileage ba kupine ale choni phan si pene la son si thekon long nilitu panani bang stame ingsi later ilitum thekon Deputy Commissioner long pen dated 30/03/2024 Jones Inti Qatar for Munit APHLC amai pulo alangli nomination ni file long nilitum kamang humi me alam bangela pulo alangli sports mate ahemasor bange Anjali Teronpi mat lap in bracket tadolang ako ladat Mistress Anjali Inti Qatar. Lasi non nili tumbang pana ni baga apa social media pine WhatsApp group pine hulong thego long. Je kumane IT cell tum sila son ko pine kaselam pita bon ba ko pine bon ko. Sinili tumbang mata. Sitame non ba labange DC office benga klanga lulo labange nili tumbang kamang hu bang dotukong. Kupi ko solo ma. Kamang hu bangala pulo nili tumba chinia tende alang li hemasor bangge innovate bon. Inuet pusi nili tum chini la penalang li men bang mute ka confuse bang nili tum mahu halo Anjali Teron Pima Anjali Inti Qatar lo Qatar ma Inti Pim Qatar Pima ma Qatar ma Anjali Teron Pima ma Anjali Inti Pima la son ka bale tamne la officially DC office benai klang alo nili tum thenglong lok bangge nili tum bang ka ma hu do ko la so ka ma hu ke do ala bang la klang i rok bang la pulo ho nili tum ke generally ke political party fa nili tum thang purun tha be kumani la pu personally nili tum we don't have any bad intention nili tum kumani fa ki pudunia tha be tawo hit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan oda ko polo yo akur hijan pada puno lang non marke hala teron pilone Qatar pilone sitame munit tum alangli fan ingsi lage bad example pusi pu idelo set delo alangli lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso litum la karbia khai pan la ke ingsi nong no na wan pi la bangke it's nilitum la ke therak duglo la ke nilitum det pan la ke therak kalilo karbia khai mate ST akai pan si la ke nilitum therak me khangjang lo la pen interestingly non alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency halangli dak ilitum ke Karbeng long di Mahasau and West Karbeng long 3 ST parliamentary constituency pu dodo hala so being a MP hala ST pu clearly tok tan long mangala ke ilitum ke la ke MC therak me it's a matter of a same la ke ilitum Karbia khai la pen ilitum ST khai pan la ke MC mo in future pan la ke mo ta history long bang bad history mate bad example si nang dokok po si nilitum bang nang dokok lo jani la ke nilitum hin pet nilitum ningduk sebak lang nang kong it is a very bad example mo alang li son alang li pan penang tu ka follow bang do sitame alang li bang jok si la sona sai la sona assistant bang klep porong pelodang de alang li ko son si ka biang long youths ka biang long pan alang li ke japon thek lang ma jo la long si bang ke la pen si bang ke ilitum la ke kursenem pulang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customary law do ilitum customary law lo ke ilitum ke akur hijan boge i ni ujang vet ilitum sia system do ilitum
la son chang ve ve la long along si alang li banga kur hi jan si la son cepat chor lu la ke ili tu mo pe na li pa kla iglo la bange officially alo pe na pot komane si pele mo pe ne I repeat again komane si komane political party tum opposition tum si alang li phan party jan si kache tonte pelotang te alang li tum ka selampi pu banga la banga ni li tum pudun thai ve si tamil la ke this investment officially ke klang lo lo la si alang li phan bang ke la son mri phan bang ke la son bad example ke set bang ke la ni li tum ke se nglo pho hin pen so dak pen pin rem lo la pen alang li phan bang ke karbi kas tumari lo mate ili tum karbi arona teng pen inside ton energy la so lam putak bang ke pusin ni li tum hin pen na li tum media ahoy pen na li tum phan chuning report thank you